Aijja ekkán gura mikká history hoi, cúndor gorí fúni hazot gorí. Eddin uggúa fuaye bafottún fusár gorédde, "Oba," hóde, "añár zindigigán endilla muckil ká?" Hóde, "Why my life is so difficult?" Éttor mazé bafe hóde, "Ó fut," hóde, "ikká." En hoiyóre bafe fuare sulat duwai ligi, sulat duwai loi zai. Fuare hóde, "Sulat tinúar mazé," hóde, "ki gor? Oin dóra." Éttor mazé fuaye sulat tinúar mazé oin dóre. Abbar bafe hóde, sulat tinúar mazé hóde tinnúa dekci tuli de fuainna fuainna faní loiyóre. Fuaye fuainna fuainna faní loiyóre tinnúa sular mazé tinnúa dekci tuli de. Éttor mazé bafe hóde, uggúar mazé hóde hodún torkari de, ar uggúar mazé hodún anda de, ar uggúar mazé hodún hóde saá fata de. Diyóre cúndor gorí hóde gotgora. Zetúnor mazé ín cúndor gorí gotgoraiyé, éttunor mazé bafe hóde, sulare mari. Hóde ebela torkari diyó dua, hóde torkarigín dóri sa, torkarigín sa. Hóde oba torkarigín hóde norom ói. Hóde anda diyó dua, andagín sa. Hóde andagín hóde dóro ói giyói, dóro norom ói giyói. Saá fata dile dua, hóde fanígín sa. Hóde oba hóde saá fataye faníre hóde ki gorí félaiye? Bodoli félaiye. Hóde faníye torkarire norom gorí félaiye, andare dóro gorí félaiye. Mogor saá fataye faníre bodoli félaiye. Yá yó endilla. Hóde tor kessú bála ham loiyóre, tor kessú gom hásil loiyóre, zindigire bodoli félar kucíc goríyes. Hóde norom, zindigi norom goré de ikká no lais, zindigi dóro goré de ikká no lais. Tui zindigire, tor life ore bodoli faribálla kucíc goríyes. En hoiyóre bafe hoi. Aiyó, añárar life or mazé zindigi hóde yián dhoilla bodhoilla ói aibó. Mogor añárattú kucíc gora foribó de hálot yiánore bodolibálla, hálot yiánore keéngorí bodoli farim de, yiánore añárattú ki tuwa foribó de, yiánore añárattú saá foribó de. Kessú thaimor mazé duk faiyum, kessú thaimor mazé cúk faiyum, mogor duk cúk bekkínore bodoliyóre añára behétor keéngorí banai farim, yiánore añárattú ki gora foribó de, saá foribó de. E message san bála lagé de óile tuñí ar uggúa maincóre hámaka share gorí diba.